Kinguaassiuutit atornerat sociologiip tungaanit oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, altså inden for sociologien, så blev seksualitet egentlig først rigtig til i 1700-tallet, hvor det blev en videnskab. Aap, sociologiip iluani kinguaassiuutit atornerat 1700-kkunni aatsaat iluamik saqqummerpoq, tamanna ilisimatusarfigineqalermat. Tamatumalu nalaani aamma usuuppuua soorlu takkukkiartulersoq. Taamaalillunilu atoqatigiinnerup meeqqiornissaannarmut kinguaassiornissaannarmullu atorneqartarnera qaangiukkiartulerluni. Tamatumanilu soorlu assigiinngitsut marluk pineqalersut, atoqatigiinneq kinguaassiuutinillu atuineq, tassaaginnarunnaarlutik kinguaassiornissaq, tassaalerlutilli sammineqartussat, taamaalillutillu eqqartorneqarnerujussuanngorlutik. Taamatullu oqallisigineqartarlutik soorlu assersuutigalugu katuuliussusermi inuit anngiiartarput. Palasillu taamaalillutik paasisarlugu inuit atoqatigiinneq assigisaallu pillugit qanoq eqqarsartaaseqartarnersut. 1800-kkunni atuakkat allaaserisallu atoqatigiinnermik imaqartut amerlaqisut saqqummertalermata. Taakkunani atoqatigiinnermi ileqqut qanoq ittuunersut aammalu atoqatigiinnermi qanoq iliortoqartariaqarnersoq, atoqatigiinnerlu isummanik ilusilersuisitsisalerluni. Hvad det ikke var. Ullumikkut aamma taamaattut pigaagut? Aap, kinguaassiuutinik atuineq isummanik ilusilersuineruvoq, tassaallunilu allanngorartuartoq. Assersuutigalugu oqarsinnaavugut, soorlu atuagaq pisoqaq atuarniarlugu tigugukku, kinguaassiuutinillu atuineq atuarlugu. Taava ukiunut ikittuinnarnut utertariaqanngilatit. Taava atuakkat ilaqassaaq isumaqarfigisannik, tamakkuninnga oqaluttuunneqassanngilanga, nalunngilluinnarpakkami. Taava takusinnaavat kinguaassiuutinik atuineq pillugu eqqarsaatit allanngorartuartut. Soorlu anguteqatiminoortartut arnaqatiminoortartullu siornatigut napparsimalluni iliornertut allaatigineqartartut. Naak ullumikkut taamaattussaannartut isigigaluarivut. Taamaalilluni tamanna isummanik ilusilersuineruvoq. Ilusilersuinerlu allanngorartuarpoq. Tassa imaappoq kinguaassiuutinik atuineq allaaserineqarpat. Taava meeqqavut eqqarsalissapput: Sunaaffaana taamanikkut angajoqqaavut inuusukkallarmata taamaaliortarpat. Atoqateqartarneq pillugu eqqartuinnaq qusagisarpiuk? Ilaannikkooriarlugu. Suu. Inuit qanoq isioraangat allasiortutut taaneqarsinnaalertarput? Aappaqaruit, katinnikuuguit imaluunniit aappaqaruit, taava allamik ilaqaruit allasiornerussaaq. Kunippat taama? Aamma. Inuit aappariinnerliortut ilaatigut siunnersortarpatit. Suunuku ajornartorsiutaagajuttartut? Ajornartorsiutigisinnaasarpaa immaqa iluamik oqaloqatigiissinnaajunnaarsimanertik. Immaqa aappariinnerup ingerlanerani paatsooqatigiittualersimaneq. Immaqa soqutigisaqaqatigiinneq annikillisimammat. Taava siunnersortikkusullutik qanoq ilillutik pitsaanerusumik oqaloqatigiissinnaanertik pillugu saaffiginnittarput. Aappariinnerup iluani allasiortoqarsimatillugu qaqugu anigorniagassaava qanoq immaqaluunniit ilaatigut anigorsinnaajunnaarneqartarpa? Aappariinnerup iluani allasiortoqarsimatillugu immaqa pisariaqassaaq anivussagaanni ammasuumik eqqartueqatigiissinnaaneq. Illuatungeriilluni sooruna qanoruna pisoqarmat allasiorneq, imaluunniit allasiortoqalersimasoq taavalu illuatungaaniit eqqartorlugu allasiornerup misigissutsikkut sunniutaa qanoq innersoq. Ila soorlu aappaasoq allasiorsimappat taava illuatungaanut qanoq sunniuteqarsimanersoq eqqartorlugu. Immaqa anigorneqarsinnaajunnaartarpoq, tatigeqatigiinneq tammaavissimagaangat. Ila immaqa neriorsueqatigiissimagaluarluni allassiorneq unitsinneqassaaq imaluunniit kingorna allassioqqittoqassanngilaq. Taava taanna allassiortarneq uteqattaartualeraangat. Imaluunniit uteqattaanngikkaluarluni immaqa aamma aappaasumik tatiginninneq tammaavissimagaangat. Atoqateqartarneq pillugu eqqartuinissarsi qusagisarpisiuk? Ajorinngilarput. Qanoq isioraanni allassiortutut taaneqarsinnaasarpat? Tassami allamik ilaqaraanni ila. Kunissiinnaraannimi? Uha, asukiaq. Uanga isumaga malillugu, ila qanoq innerpoq. Immaqa allassiornerunngilaq. Arlaatigut inuit ilaasa allassioqattaartarnerat suminngaanniit aallaaveqarsinnaava? Uanga isumaqarpunga allassiortartuminngaanneersuusartoq soorlu imminut immaqa tatiginnginnerup pianik allanik uppernarsartikkusunnermik aallaaveqarsinnaasarpoq. Kisianni soorunami assigiinngitsorpassuarnik tunngaveqarsinnaavoq, kisianni taanna siullertut eqqarsaatigivara. Sunaana pingaarnerpaajusartoq peqqinnartumik atoqatigiittarnermik ingerlataqarniaraanni? Aapparisap tatiginissaa, aappamut imminullu ataqqinninnissaq, namminerisamik pinnguartarfigalugu tatigeqatigiilluni ineqarnissaq, namminerlu killissamik ilisimanninnissaq. Killissat sumiittunuku? Kinguaassiuutit atornerat atoqatiginninnermiit allaanerussuteqarpoq. Atoqatigiinnermi tassaaginnarpoq kujanneq, kinguaassiuutinilli atuineq allarpassuarnik isumaqarluni. Kinguaassiuutimmi atoraanni uummat qarasarlu taputartuutariaqassaaq, tamannalu aamma nammineq kinguaassiuutinik atuiniaraanni pingaaruteqarpoq. Inummiit inummut suna nuannarinerlugu assigiinngitsupilussuupput. Misilittaanissarmi imminik ajortuunngilaq. Taamaalioraanili toqqissisimalluinnarnissaq pisariaqarpoq. Namminermi killissarititaq qaangertoorsinnaavoq. Aapparisaq tatigisaq sungiusaqatiginissaa imaluunniit misiligaaqatiginissaa pisariaqassaaq. Tassami kisimiilluni ilisarisimarpianngisaq soorlu aalakoorluni allatulluunniit misiligaaffiginiaraanni. Taava killissamik qaangiisoornissaq qanittuararsuanngussaaq. Taamaattumik ilisarisimalluagaq pitsaanerpaamik misileraaqatigisinnaavoq. Suullu nuannarinerlugit nuannarinnginnerlugilluunniit pitsaanerpaamik paasisaqarfigisinnaallugit. Atoqateqartarneq pillugu eqqartuinissaq qusagisarpiuk? Apeqquterujussuuvoq sumut tunngatillugu. Soorlu inuusuttuaqqani akornanniippat soorunami allatut isikkoqarsinnaavoq, kisianni inersimasoqatit iluanni killeqartorujussuuvoq, taavalu aamma aappariinnerup iluani aamma soorunami taanna immikkooruteqarpoq. Apeqqutaavoq sumiinnersoq. Kinguaassiuutinik atuineq pillugu misissugaqarsimavutit. Sunaana misissuiffigisimagit? Misissuiffigisara tassaavoq kingumut qiviarsinnaanermik taaneqartartoq. Tassa kinguaassiuutinik atuineq soorlu kinaassusitta ilagigaa. Oqallitsitsinerit samminerusimavakka pissutigalugu 1990-ikkut aallartinneranni 1990-ikkullu qiteqqunneranni atoqatigiinneq pillugu aallakaatitassiat taamani amerlasoorparujussuummata. Pernilles Univers taanna sammineruara. Tupigusuutigisarparalu inuit allat qanoq pisoqarneranik malinnaanissartik taamarsuaq soqutigitigimmassuk. Tamatumani kinguaassiuutinik atuineq kisimi pineqarneq ajorpoq. Allarpassuarnullu tunngasut aamma pineqartarlutik. Matumanili soorlu tunngaveqarluartumik malinnaaneq aamma pineqartarpoq. Aap, atoqatigiinnermik aallakaatitassiat malinnaavigaakka, allallu qanoq iliorneri malinnaavigilaarlugit. Taakkualu tunngavigalugit nammineq kinaassuseqarneq pilersittarlugu, soorlu TV-mi takugaanni, qujanaqaarmi uangaanngimmat. hvad det var for. Aa, soorlu pissanganarunartoq. Taava aallakaatitassiat taakkua atortarpavut paasiniarlugit suut nuannarinerivut paasiniarlugillu uagut qanoq ittuunersugut. Ileqqussanik pilersitsiniarluni imaluunniit? Qularnanngilluinnarpoq ileqqussanik pilersitsiniarnerusoq, oqallitsitsinerit allallu atoqatigiinnermut kinguaassiuutinillu atuinermut tunngasut takutinneqartarput. Tassanilu soorlu tassa atoqatigiinneq oqaluuserineqartariaqalersoq. Qularnanngivipporlu pinngitsoorani oqaluuserineqartariaqalersoq. Oqaluuseriumanngikkaannilu taava allatut isigineqaqqajaanarsisarluni. Taamaalillunilu inuttut nammineq isertugaatit anninneqartarlutik. Tassa imaappoq pilerisunnerit tamarmik soorlu oqaluuseralugit aallartinneqaannartartut. Sociologip iluani sammineqartarpoq kikkulluunniit kinguaassiuutinik atuinerat. Kingunerissallugulu inuit angerlarsimaffimminni immaqa kinguaassiuutinik atuinerminni ajornartorsiutaasa amerlanerulernerat pissutigalugu isummanik tuniorarneqaannavikkamik. Taamaalillutillu kinguaassiuutinik atuineq inuttut nammineq inuunermut uterteqqinneqartarluni. Atoqateqartarneq pillugu eqqartuinissaq qusagisarpiuk? Qusaginneq ajorpara, pisariaqarpoq. Atoqqavallaaqaaq. Qujan. Nalinginnaasumik iloqissersimasumilluunniit kinguaassiuutit atornerat ingerlanneqartarpa? Soorunami. Akueruminarnerusoqartarpoq. Akerlianillu Danmarkimi allaat ima oqaluttoqartalersimavoq: Uumasunik atoqateqartarneq unioqqutitsinerusariaqanngitsoq uumasoq naalliutsinneqanngippat. Imaappormi qanoq inuit amerlatigisut atugarippassuk nalinginnaanerulissava? Oqaatigissavarali una: Inatsisit unioqqutinngikkaanni innarliinnanilu taava akuersaarneqarsinnaasut iluaniissaaq. Peqqinnartup suna killigivaa? Kinguaassiuutitigullu atornerlunneqaraanni suna misigineqartarpa? Aap, killissaq qaangerneqartarpoq nammineq killigititaq qaangerneqaraangat. Killissarmi minnerpaaffeqanngilaq, imaassinnaavoq illit piumanngisannik attualaarneqartutit pinngitsaalineqartutilluunniit. Tamakkumi tamarmik unioqqutitsinerupput, soorunami inummiit inummut qanoq kingunerlutsitsisarnersoq assigiinngillat. Killissarmi angugaanni uneqqusigaluarluni aapparisaq piniinnarpat, taava aappariiginnarnissaq pisariaarutissaaq. Partner eller vedkommende respekterer det, så er det en, der ikke er værd at samle på, vil jeg sige. Inuiaqatigiiussutsitsinni kinguaassiuutinik atuinermit suut maleruagassaappat? Altså, normerne er jo forskellige i alle samfund om, hvad vi Inuiaqatigiinni assigiinngitsuni maleruagassat assigiinngillat. Suut taamaattussaannartut peqqinnartutut peqqinnanngitsutullu isumaqarfigisavut. Maleruagassat ukiut ingerlaneranni allanngorartuaannarput. Assersuutigalugu soorlu qanittukkut atuagaq 63-imeersoq meeqqanik perorsaanermut tunngasoq atuarpara. Tassanilu allassimavoq nalinginnaalluinnartoq inersimasut atoqatigiinneranni meeqqat isiginnaartuussappata. Tamatumanili narrujuummivunga, eqqarsarlungalu ullumikkummi amerlanerit isumaqassapput tamanna pinerlunnissap killinganiittoq. Taamaalillutit taava takusinnaavat maleruagassat allanngorartuaannartut. Maleruagassaqarpugummi tassaasunik ullumikkut siornatigumut naleqqiullugu naligiissitaanerunermut tunngasut oqallisigineqalerlutik, tassa atoqatigiinneq isumaqatigiinniutigineqartarluni, siornatigullu atuinnarneqartarluni. Matumanili illuatungeriit tamarmik akuerseqqaartarput, imatut oqassagaanni soorlu isumaqatigiissuteqarlutik. Aammali killissamik nalileruminaatsorujussuaqarpoq, taanna killissaq sumiittoruna. Inersimasunut killissaq allaaneroqaaq. Meeqqammi eqqartorneqalerunik imaassinnaavoq unioqqutitsisoqartoq. Inersimasormi meeqqamut 15-it ataallugit ukiulimmik atoqateqaruni taava unioqqutitsinertut taasariaasaaq. Inersimasunullu tunngatillugu Aatsaat nammineq piumanani pinngitsaalisaagaanni taava aatsaat unioqqutitsisoqassaaq. Ilaannikkullumi unioqqutitsisoqarsimasoq nalileruminaatsorujussuunngortarpoq. Namminermi kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasup killissarititaq titarsinnaajunnaassavaa. Imaassinnaavormi atornerlunneqarnikoq illoqarfiliartoq aalakoortillunilu ilaqariarluni aqaguani uggualersoq aamma nalorninarsisarpoq tamanna atornerluinerunersoq imaluunniit uanga pisuussutigineriga. Tamatigullu oqarusunneruvunga illit nammineq misigisimaguit killissatit ataqqineqanngitsut. Taava tamanna atornerluinerussaaq. Taava tamanna upperineqartariaqarpoq. Men der vil jeg sige hver gang, hvis du selv føler, at dine grænser ikke bliver respekteret, så er det et overgreb. Så må man stole på det. Ja. Atoqateqartarneq pillugu eqqartuinissat qusagisarpiuk? Aa, naa. Naa. Qanoq isioraanni allasiorsimassappat? Allasiorsimasinnaavoq immaqa soorlu atoqatigiinneq aamma aallaaviinnaasinnaanngilaq, imaassinnaavoq aappariinnerup iluani pisariaqartitat piviusut, ulluinnarni pisariaqartitat pinngikkaanni taava imaassinnaavoq pissanganartorsiorusunneq allamiittoq aasariaqarlugu misigisimaneq. Taama ittoq. Sociologitut immaqa misissortarparsi inuit aappassarsioraangamik qanoq pissusilersortarnersut. Aap, aappassarsiornermi katerisimaarneqartarpoq aappassaaq qanoq ilillugu nassaarissanerlugu. Imaluunniit arnamiit angummut, angummiit angummut, arnamiilluunniit arnamut, akerlianilluunniit atassuteqarniarluni tamakkuuppullu isumagineqartartut. Sorpassuusinnaapput ulluinnarni inuunitsinni maluginiarneq ajorluinnakkagut. Inuk aalajangersimasoq attaveqarfiginiaraangatsigu imaluunniit imaassinnaavoq imigassartornitsinni pissusilersoriaaserput inuit taakkua naapikkutsigit qanoq isikkoqarnersugut, imaassinnaavoq naapikkutsigit qanoq pissusilersornersugut, immaqa nutsavut aalajangersimasumik ilusilersimasarpavut, immaqalu qarluvut masatseqqaarlugit. Taamaaliortarpugut pinngortitaassutsitsinnik pissuteqartumik, pissutigalugu soqutigineqarusunnerput piumagatsigu, taavalu ingerlaqqikkutta aappassatsinnik nassaarusukkatta. Assersuutigalugu atuagaq Thor Nørre Tranarsimit atuakkiarineqartoq Det generøse menneske. Taassumalu imaraa uagut immaqa uumasutut ineriartorsimanerput qimappallaarsimanngikkipput. Immaqalu qanoq asanninniarujoortarnerput kultureqalersissimagipput. Taamalu uumasut silarsuaanni inissisimanerput qanittuusoq. Assersuutigalugu taava allaaseraa timmiaq paavooq angutiviaq kusanartorujussuarnik meqqulik. Papinilu siaaraangamigit takutinniartarlugu arnavissaminut asanninniarujoornini oqarlunilu: Takukkit papikka kusanangaaramik. Taavalu papini siaaraangamigit imminut pilliutigisarluni uumasunillu allanit saassunneqarnissani qaninnerulersarlugu. Taavalu papini siaaraangagit paasinarsisarluni ima isumaqartoq: Sapinngilanga. Imatut nukissaqartigaanga allaat papikka siaarsinnaallugit. Taamatut naatsorsuutigisinnaavarma. Tassami nukissaqarpunga kinguaassarisinnaasatsinnik kinguaassiorsinnaallunga. Aamma inuit pissusilersortarneri taamatut ingajapput. Taamatut atuakkiamini Det generøse menneskemi allappoq. Immaqa ingasappallaamik oqartoqarsinnaagaluarpoq imatut: Pisuussutikka takukkit, biilikka kusanartut takukkit, iniga takuuk, pigisakka tamaasa. Atoqateqartarneq pillugu eqqartuinissaq qusagisarpiuk? Naamik. Inuit qanoq isioraangat allasiorsimassappat? Naluara, tassuuna akiuminaagivara, immaqa amerlanerit imminnut annanniallaqqittarput, naluara. Qujan. Illillu. Kinguaassiuutinik atuineq ukiuni kingullerni oqarnittut allanngorartuaannarpoq. Taavami internettikkut kinguaassiuutinik sammisaqarneq. Netsex aamma netchatting. Tamakkua tamarmik tassaasinnaapput atoqatigiinnermut tunngasunik tunuartitsiniarnerusut. Kisimiilluni angerlarsimatilluni. Aneqatigiinneq imminullu ilisareqatigiilernissaq pillugit aqunneqarnissamut taarsiullugu. Netseximi tamakkua tunuartinneqartarput chattertoqalerlunilu. Aamma nammineq qanoq isikkoqarneq oqaluttuarineqarsinnaalersarpoq. Uangami pillunga oqaluttuarpassuusinnaapput. Tassa sociologiusunga, arnaasunga aammalu taaneqarsinnaasunga anaanatut arnatullu ikinngutitut. Oqaluttuariniakkatullu toqqarsimasara netsikkut tassaassaaq oqaluttuaq uanga pillunga oqaluttuatut piukkutara. Kisiannili aamma oqaluttuatut allatulli ilumoortigisinnaavoq. Kisiannili taamatut ingerlaneq aqunneqarluni imatut oqarlunga: Imaattuuvunga aamma imaattuuvunga. Atoqateqartarneq pillugu eqqartuinissaq qusagisarpiuk? Ja. Qanoq isioraanni allasiortoqarsimassava? Immaqa taanna inummiit inummut apeqqutaavoq. Immaqa ilai akinianialullutik allasiortarput. Immaqa ilai allamik misilerusullutik. Assigiinngikkunaqaaq. Qujan. Allallu. Je t'aime. Je t'aime. Oui, je t'aime. Det er jo ikke noget, vi synes er normalt.